Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík, 12 mac, 2024, aziya cónibaror hóbor. Kessú gorónor bútoror hóbor loiyaré aññí onorár muúntun házir óiyi. Mongdu tounor bútore Nakaka ziyán ŋá asé, híyanor atefacé militari kaunsilor torfóttun becá becí asé bum hámla ókkol aiyóre jet biman loiyaré goijjé, hóbor mutafek zana giyé. 30 cóttaró bicí héndilla bum ókkol maijjé bóli hóbor ókkol zana giyé. E ziín bum ókkol maijjé híin 1000 founottú aró bicí uzon wala bum ókkol héng hoiyaré de asé nius mutafek zana giyé. Tóile Mongdu tounor bútore ziyán de asé Thema ŋá asé, híyanore hámla goríbolla Mog bagiye de asé sairó dhákottún héndilla de asé gíriyaré mani becá becá hámla goríbolla fostuti lodde thaimor mazé. Uottún aiyóre de asé héndilla jet biman loi aiyóre becá becí hámla ókkol goijjé héng hoiyaré nius mutafek leikké. Tóile Y-12 jet biman loiyaré ziín uottún hámla goijjé híin de asé 1000 foun wala bum bóli hoiyaré de asé kiliyar goijjé. Héndilla de asé Disemboror 6 tarík de asé héndilla 9 bazi yó de asé héndilla Y-12 hoódde jet biman loiyaré ai hámla goijjé. Ar de asé 9ta 45 minitor mazé yó de asé héndilla uottún aiyóre de asé areggúa becá becí dhoóñr hámla goijjé hoiyé. Thaim ókkol de asé eçé lekí diya héndilla de asé 10ta bazi yó gota hailla bínna yó de asé maijjé bóli hoiyaré héndilla riport mutafek zana giyé. Tóile híin bum ókkol maranor zoriya héndilla de asé tounor bútore becá becí hóikoti ókkol óiye héng hoiyaré yó niusor mazé leikké. Eggúa decóttar torfóttun de asé DMG re de asé híyan esposto kiliyar goríyaré de asé zanaiyé. Aró nisottún aiyóre lekédde héndilla de asé maranor zoriya Mog bagir de asé pablik, Mog bagir de asé fous ókkol becá becí de asé luksan óiye héng hoiyaré de asé nius mutafek zana zar. Hítara de asé héndilla becá becí Mog bagir fous ókkol de asé héndilla luksan óiye de híyanolla hítara de asé héndilla Ruáingar torfóttun de asé Mongdur uttore ziín de asé geram ókkol asé híntu manúic ókkol dóriyaré loi zaibólla cesta gorédde asé. Tóile 30 barottún aró bicí uottún de asé héndilla bum loi hámla goijjé de héçe 1000 foun wala bum ókkol yó maijjé, héndilla 500 foun wala bum ókkol yó maijjé, maranor zoriya Mog bagi ókkol bicí hóti óiye héng hoiyaré de asé nius mutafek zana giyé. Yián óilde Mongdu Daily Newsor riport. Yiántun arekkán riport tarár torfóttun de asé elan goijjé de ki héng hoilé, elan namar mazé lekédde ki héng hoilé, tará de asé militari de asé héndilla biman bondor sóho atefacé de asé aró 10cán foijjonto de asé gáñthi tará dohól gorí loi félaiye héng hoór. Tóile de asé ódode tará nius yiánor mazé lekédde tará de asé Mongdu cóhoror de asé ziyán kiya dhoóñr de asé gáñthi asé, ziyán de asé Nakaka ŋá asé, híyanore de asé tará furafuri loi félaibólla bóli de asé becá becí cesta gorí zar héng hoiyaré de asé nius mutafek zana giyé. Nius yiánor mazé yó tará de asé barbar obizuk gorédde uottún aiyóre 30 barottú aró bicí de asé héndilla jet biman loiyaré hámla goijjé héng hoiyaré de asé nius mutafek zana zar. Tóile tará Mongdu tounor bútottun de asé aró 10cán foijjonto foccime adde héndilla uttore ziín gáñthi ókkol dohól goijjé híin de asé héndilla tará eçé mani híinor nam ókkol de asé héndilla zanaiyé 956, 372, tarfore óilde arekkán 926, héndilla de asé Thema ókkol héndilla tará 10cán de asé ki goijjé, dohól gorí félaiye. Añára de asé ziyán Mongdu tounor de asé ziyán ki asé, dhoóñr gáñthi asé, híyan ó añára de asé loi félaibólla furafuri de asé añára becá becí fostuti loi mozbutor sáte de asé añára híyan ó loiyum héng hoiyaré de asé torfóttun ekkán elan nama niyalaiyé. Tóile ítara barbar iín elan nama ókkol niyalailé yó kintu uottú ai maranor zoriya, militarir hámla bicí ónor zoriya ítara de asé loi faredde héndilla sobut ó dahá no zar. Tará de asé becá becí cesta gorí zar. Yián óilde The Arakan Express Newsor riport. Arekkán nius, arekkán niusor mazé lekédde héndilla Mongdur tounor uttore de asé kessú geramor mazé Ruáingga ókkol asé de zagar mazé héndilla 45 bosór óti, 18 bosór óti 45 bosóijja manúic ókkolore de asé les ókkol torfóttun gorér. Torfóttun les ókkol gorédde héndilla er gurúfor torfóttun de asé ezzone zanaiyé niusore. Kiyólla hoilé hítarattú de asé bicí manúic ókkol mair háiye, hítara manúic híin de asé abaró de asé Ruáingga ókkolore fousor mazé bala zuri zur gorí golaibólla bóli cesta gorér. Tóile héndilla kurár sódor ókkol bazaror mazé kurár sódor gorédde, kurár sódor ókkolor torfóttun ekzone zanaiyé de ki héng hoilé Ruáinggar geram ókkolottún de asé fottí geramottún 100ttú aró bicí bicí de asé héndilla kurá ókkol de asé tará sanda maiggé. Kiyólla hoilé manúic ókkol les goittó aiyér de thaimor mazé tará de asé héndilla parti ókkol aibó de hítarare de asé 100 dóre mani, farattún 100 100 kurá dibolla de asé Mog bagir torfóttun ordar goijjé de híin. Tóile uggúa kurá biyarir torfóttun de asé nius arare de asé zanaiyé. Yián mein hotá óilde hítara dase ziín 18 bosórottú 45 bosóijja ziín dase manúic ókkol ki gorér, tará dase les ókkol gorér, híin Mog bagittún dase Mog ókkol becá becí mara giyé dé híanolla, hói hóti óiye dé híanolla, hítara dase ziyán Mondu tounor mazé Themanga asé, híanoré dase tará abbaró dase ki goríbolla, dohól goríbolla cesta gorédde híanolla, tarattú manúicor dase obáb óiye dé híanolla, manúic furaibólla buli, fous ókkol furaibólla buli Ruáingga ókkolore dase bola zuri les goríyore dase abar fousor mazé golaibólla cesta gorér. Ziín dase ek farattún 100 dóre kura ókkol maiggé, kura híin dase diti manúic ókkolottú becá becí muckil ói zaibói. Ehón dase solodde hálotor mazé uggúa kurar dam 50,000 thiañ, Bormar thiañ. Tóile uggúa kurar dam zodi 50,000 thiañ ódde óite gile ek garamottú zodi ekkán farattú zodi 100 kura diya foredde óile 100 kurar dam aiyédde prai 50 lak thiañ. Tóile manúice háito loito no fadde thaimor mazé, endilla lorair thaimor mazé manúic muckilot fori giyé dé thaimor mazé héndilla dase Mog bagiye becá becí zulum ókkol goríyore manúic ókkolottún sanda ókkol lor. Tóile yián dase news mutabek esposto zana giyé, yiáno Mongdu Daily Newsor report. Yián tóra arekkán report, yiánor mazé lekédde ki hoilé zibá dase Saw Min Htway zibá zatisonghor mazé, zibá NLDr amolor mazé zatisonghor embassy accíl, híbare bodolaiyore militaryr torfóttun areggúa dibolla buli 6 tarik ziyán cesta goijjíl. Híyan militaryr híbare bad diyore ódode NLDr híbare rakíbolla buli dase ki goijjé, gúcona goijjé, already zatisonghor fokkottún elan goijjé, komiti gothon goriyore dase híyanore ódode age zibá accíl híbare raikké, híbare bad no de. Híyanor torfóttun becá becí dase zibá age NLDr torfóttun dase zibá ki accíl, embassy accíl, íbaye becá becí cúkuriya ókkol zanaiye, héndilla zatisonghor sóho bairor dec ókkol bekkúne mumikká aiyore milai loiyore mani furafuri ódode Bormare dase héndilla zibá NLD asé ítarare sáñt diyore zaibo buli becá becí acá ókkol gorér. Ar dase ziyán dase military Min Aung Hlaing olla ziyán genocideor mamla óiye híyanor mutallok dase Saw Min Htway hoódde íbaye dase esposto clear gorí hoiyé dé ki híbare dase ki gora zouk, arrest gora zouk, dóra zouk, híba dase ehón genocideor asami héng hoiyóre dase Saw Min Htway fokkottún dase clear goijjé. Tóile yiántun motamuti zana zadde ze NLDr party hoódde híbar zibá Daw Aung San Suu Kyi Democratic Party accíl híbaye Ruáingga nái buli hoiyóre ekrar mani inkar goijjíl dé héndilla uggúa partyr torfóttun. Tóile Ruáinggaye genocideor mamla gorónor zoriya, ziyánor zoriya dase military Min Aung Hlaingor uore dase ehón arrest goríbar thaim aigiyé goi, hítarattún dase nize baze zatisonghot zaiyore hotá hínore dase ki gora forer, ekrar gora forer. Yar agottúno ekkán newsor mazé dase zibá NLD partyr dase zibá chairman asé Dula Sheila buli hoó, híbar torfóttúno dase héndilla statement lamaiyé dé héçe bútor mutallek dase bút gorí no faribó Min Aung Hlainge héng hoiyé dé héçe dase Ruáinggar genocideor hotá dase Ruáingga buli hoiyóre dase esposto clear gorí hoiyé. Ziyán dase genocideor mamla añárálla dase ki óigiyoi goi, Min Aung Hlaingolla dase fura duniyar mazé óigiyoi goi, híyanor zoriya elan nama zodi neladde óito gile añáráre Borma sorkarottún dase ki diya no foribó, nationality diya no foribó. Añára dase ziyán mamla gorí giyí híyan loi añárar nationality ki goijjé óigiyoi goi, pawang goijjé óigiyoi goi, añár hotá mor buzá motafek mui dase híyan clear buzóm. Tóile añára zodi mamla gorí faijjí de óite gile, añára zodi híbare warrant bair gorí faijjí de óite gile, añára zodi híballa mamla gorí faijjí de óile, añára híbar decóitta, añára hé decóitta no hoiyóre inkar gora honodinó sombob ói no fare. Tóile sáf gorí yiántun dase zana zadde, goto hailla dase zibá Saw Min Htway hoódde híbare NLD torfóttun dil de híbare dase ódode zatisongottún híbare mani ki goríbolla, ódode híba tákibolla dase elan nama niyalaiye, híyantu buzá zadde híbaye dase esposto clear gorí hoiyé dé ki, zibá militaryr ehón genocideor mamla soler, genocideor mamla yián toratori, toratori óibolla, taré arrest goríbolla dase ódode zibá NLDr fokkóttun embassy asé, híbaye dase beca beci fura duniyare request goijjé zatisongo sóho. Yián óilde zatisongor report. Yián to arekkán news, arekkán newsor mazé lekédde ziyán dase Facebook olla buli hoiyóre ziyán ekkán Amerikar mazé dase añárar torfóttun, Rohingyar torfóttun dase mamla goijjíl, mamla híyanore dase háres gorí de félai de híyan. Abbar dase review goríyore wapes dase ki goijjé, apil goijjé, Rohingyar torfóttun dase abaró apil goijjé. Ziín dase Facebooke dase héndilla ki ókkol añza félai de añárar document ókkol hínor mutallek dase Rohingyar torfóttun ziyán mamla goijjíl. Mamla híyanor mazé dase 150 billion foijjonto markin dollaror dase hótifunno sailde, hótifunnor ziyán dase abedon goijjíl kuthor mazé, kuthe dase híyan háres gorí donor zoriya abbar Rohingyar torfóttun dase híyanore abedon goríyore dase abar ki goijjé, apil bibagottun abaró apil goijjé Rohingyar torfóttun. Zeén ki Facebookor zoriya dase ziín añárar dase document ókkol Facebooke añza felail, añza felainor zoriya hítarattun dase hámaka híyanor hótifuron dibolla hítara dase mamla goijjíl Rohingyar torfóttun. Hé Rohingyar mamla goijjíl de híyanore dase hítara ziyán 2017 mazé añárar dase ziín hótifuron ókkol goijjé, añárar dase ziín hói hóti ókkol goijjé, hín document ókkol Facebooke dase bekkún sóin sompunno añza felaiyé. Híyanor zoriya añárar de asé ze Rohingya kessú neta keta ókkole de asé, neta ókkole de asé ki goijjé, híyanolla mamla goijjé, mamla híyanore de asé abar kurottún de asé háres gorí diyé, háres gorí diyé de híyanor zoriya abar de asé Rohingya return ki goijjé, híyanore abar de asé wapes ítaralla apil goijjé, zeén ki tara Rohingya ókkolor de asé zeén hói hóti óiye, hótifuron ókkol de asé wapes faibolla. Tóile acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.